Күндән эшләнгән сумка һәм янсыктар, телефон һәм асҡыс һауыттары, бетеүҙәр, биҙәүестәр — былар әлегә эштең башы ғына. Күптән түгел Сибай ҡалаһындағы халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә асылған күн оҫтаханаһы халҡыбыҙҙың иң боронғо кәсептәренең береһе булған күн сәнғәте шөғөлөн тергеҙеүгә тотондо. Күндең беҙҙең төрлө төрлө төҫтәре, төрлө текстура, фактуралар менән булған. Мәсәлән, ошо кожа беҙҙең шундай тотоп ҡараһаң да. Күн сәнғәте башҡорттарҙың ғәҙәти көнкүрешендә һәм хужалығында киң ҡулланылған. Йорт-ҡураға күн кәрәк-яраҡтар һәр хужалыҡта эшләнгән, ә бына юғары сифатлы биҙәлгән нәфис әйберҙәрҙе оҫталар ғына ижад иткән. Үкенескә күрә, беҙҙең заманда был шөғөл бик оҙаҡ юғалыу осорон кисерҙе. Шуға күрә лә күсәгилешлек юҡ кимәлендә. Оҫтахананың етәксеһе Гөлнур Байғужина әйтеүенсә, уны күн сәнғәте күптән ҡыҙыҡтыра, әммә эшкә тотонорға форсат ҡына булмай. Мине һәр ваҡыт ҡулдар эштәре ҡыҙыҡһындырҙы һәм минең профессиям да шул ҡул эштәре менән бәйле. Мин элек таштар менән эшләнем, йәшмә, гранит, тигән таштар менән төрлө әйберҙәр эшләнем, биҙәүесләр эшләнем. Инде күнгә килгәндә, мин аны бала саҡта художественный мәктәбендә таныштым. Һәм мында оҫталыҡ дәресе асыла тигәс, Азамат Юлдашбаев килгәндә килеп танышырға булдым. Әлеге көндә мин ошо һөнәрҙе тәрәндән өйрәнергә тырышам. Миңә бик ҡыҙыҡһындыра, төрлө видео, яҙмалар ҡарайым. Кешеләрҙең эшләгән әйберҙәренә ҡарата үҙемә төрлө яҡтан алып, үҙем дә шул уҡ эште яңынан эшләп ҡарарға тырышам. Халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендәге күн оҫтаханаһы Рәсәй Федерацияһының президент гранты ярҙамында булдырылды. Үҙәк коллективы менән Азатлыҡ хеҙмәтләндереү ойошмаһының берлектә эшләнгән уңышлы проекты өсөн бүленгән аҡсаға кәрәкле материалдар, инструменттар һатып алынған. Шулай уҡ бер нисә тапҡыр белгестәр саҡырып, оҫталыҡ дәрестәре лә ойошторолған. Һөҙөмтәлә оҫтаханала шөғөлләнеүселәр бер нисә ай эсендә күп нәмәгә өйрәнә, эштәре күренә башлай. Күн әйберҙәре менән ҡыҙыҡһыныусылар бик күп. Бигерәк тә ир-егеттәр бынан ныҡ ҡыҙыҡһына. Улар беҙ һабан туйҙарҙа, выставкаларҙа сыҡҡанда, минең эргәмә күбеһе ир-егеттәр оҙаҡ итеп торалар. Күндең сифатын ҡарайҙар, уны тотоп ҡарайҙар, хатта еҫкәп тә ҡарайҙар. Ир-егеттәрҙең күн менән ҡыҙыҡһыныуы тәбиғи, әммә бик ҙур сабырлыҡ талап иткән бындай ҡул эшенә улар араһынан тотоноусылар әлегә һирәк. Был асҡыс һауытын эшләү өсөн һиңә күпме ваҡыт кәрәк? Был асҡыс һауыты эшләү өсөн миңә бер 4-5 сәғәт етә тип уйлайым. Оҫтаханала бөтә эштәр ҙә ҡулдан башҡарыла. Етештерелсәк әйберҙең үлсәмен билдәләү, ҡырҡып алыу, махсус инструмент менән кәрәкле һыҙыҡтар һыҙыу, тишеү, ҡағыу, һуғыу — барыһында ла ҡулға көс төшә. Ошо ағастан эшләнгән шорник тигән инструмент менән беҙ ҡулланабыҙ. Уны беҙ алдыбыҙға ҡуйып, уның ошонда асҡыслары бар, асыла торған һәм күнде ҡуйыу менән уны киреһенсә ябабыҙ. Мәҫәлән, хәмергә булып. Был уңайлы кәрәк. Теккәндә уңайлы быһын өсөн кәрәк. Энә менән еп беҙҙең ике яҡтан була бит инде. Уны беҙ бер-беренә ҡапма-ҡаршы тегәбеҙ. Нисек тегәһең, биҙәктәр ҙә шулай китә. Мәҫәлән, беҙ башлайбыҙ ул яҡтан икән, артабанда шулай китергә кәрәк була. Ул яҡ энәнән. Мәҫәлән, ошолай. Быны был яҡтан тарттайыҡ. Быны ҡапма-ҡаршы тағы электерәбеҙ. Һәм икеһен бергә генә шулай тартып тағыла шул беҙ ул яҡтан башлайбыҙ. Епте был яҡҡа ебәрәбеҙ. Ары уны тотабыҙ. Бер яғын бәшкәләмәһен өсөн. Һәм ептәр бер-береһенә эләкмәһен өсөн. Һәм тартабыҙ. Шул тегәбеҙ.
Гөлнур Ямил кызы үзе лә күн сәнгате менән сагыштырмаса күптән түгел генә шөгыльләнә башлавына карамастан, был юнәлештә күзгә эләгердәй тәҗрибә туплап өлгергән. Уның тәүге уңышлы эшләренең береһе ир-егеттәр өчен каеш. Бар күңелдән биҙәп эшләнгән был күркәм билбауҙы ул республика етәксеһе вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Ради Хәбировҡа бүләк итә. Гөлнур Байғужина әйтеүенсә, күндән яһалған тауарҙы милли биҙәктәр менән биҙәү әйберҙе байыта, матурайта, әммә оҫтахананың әлегә заманса мөмкинлектәре юҡ. Күптәр биҙәкле, үҙенә ярашлы тамғалар йәки исем булыуҙарын теләйҙәр. Шуға күрә беҙгә яңы технологиялар, лазер эшкәртеүе кәрәк. Гөлнур Байғужина бөгөн халҡыбыҙҙың шул оҫталыҡтарын өлөшләтә булһа ла ҡайтарыу тураһында хыяллана. Күн сәнғәте менән ҡыҙыҡһыныусылар ошо шөғөлгә өйрәнеп, үҙ кәсептәрен аса, отасаҡ ти ул. Сөнки һатып алыусылар тәбиғи материалдан яһалған тауарҙарға һәр саҡ өҫтөнлөк бирә. Бынан тыш, ҡул көсө менән эшләнгән әйберҙәр юғары баһалана. Сибай ҡалаһында асылған күн оҫтаханаһы әле тәүге аҙымдарын ғына яһай. Яҡын киләсәктә уның ҡеүәте артыр, даны таралыр тигән өмөт һалайыҡ.